Ok, hnub no kuv nyuam qhuav mus yuav tau tus nuav na. Tus nuav kuv nyuam qhuav los ntawm ib tug phooj ywg, nws muas tshuaj nyob hauv Facebook na, qaib Max Plus. Tus nuav mas tuaj sab tim Thaib tuaj. Nws muaj tus pas nuav, yog nej laub qab tes siv tus nuav. Tus nuav, tus me nyuam coj maab nuav tes kuv siv qab laub xwb na. Muaj cov qab nyob hauv kuv lub rooj qab nws tseem ntshai cov nuav tes cov ntawd kuv tsis tau muab sim os. Sim cov nws qhua qhua, xoob qab nws tsis ntshai tsi os. Kuv muab ob peb tug nws yeej tsis ntshai cov nuav lawm. Cov nuav ib plag koj muab laub xwb mas nws yeej caum li os. Tus nuav kuv yuav 100 na, 100 sab peem tab sis tus nuav yog tus last one na. Yog nej yuav hauv eBay tseem muaj na, eBay tseem muaj tab sis eBay muag kim zog, eBay tes tus nuav, eBay koj yuav order eBay tes ib tug 250, lub taub hau nuav yog yas xwb. Taub hau nuav yog yas xwb, yas xwb. Cov no nws tseem, nws qhov qhuav tseem zoo tshaj cov muag, tus, cov muag ntaub, cov ntaub muaj cov yog ntaub os, ntaub foam mas, tus nuav mas lub taub hau yog yas os. Lub qhov muag zoo nkauj, nws ua tau lub qhov muag zoo nkauj tab sis ib plag muab xob tes tau muab lub qhov muag thaiv. Ib plag muab coj laub qab tau muab lub qhov muag thaiv os, tsam nws tho lub qhov muag no tes lub qhov muag no pawv. Ho cov, nws yeej muaj cov, tus phooj ywg qaib Max ho nws yeej muaj cov muag, muaj tus ko tw hab muaj sab ko taw, cov ntawd los nws yeej muaj thiab. No twb yog kuv lucky kuv thiaj laib nws. No tes koj siv laub qab xwb tes yooj yim. Cov, tus no mas nws tsis ua rau cov qab nws tsis ntshai os. Yog ua rau cov qab ntshai mas cov qab ntshai mas tsis kam ntaus tus no. Koj muab laub li no. Kuv yuav coj los sim saib puas ua. Thaum kuv yuav ib tug tuaj sab nrag Indonesia, tab sis lub taub hau nws yog ntaub xwb na tes koj muab rau qab ntaus ob peb ntus xwb tes lub taub hau puas tag. Tes cov rubber no nws, I think nws better zog cov taub hau yas na. Nws, kuv xav mas tej zaum nws zoo dlua qhov yog ntaub kawg. Xav order tes order ntshav hauv Amazon ha. Lub npe tes yog no ha, Popcorn Rooster Dog, tus tswv ua cov nuav. Tes kuv thaij no tseb saib, kuv mam muab tus no sim saib puas ok. Tus no tej zaum ua rau kuv cov qab laug, cov qab mos mas qab mos tseem ntshai, qab mos tsis kam caum cov no. Yog koj muab qab mos xub xub heev heev mas qab mos tsis ntshai mas tej zaum no yeej ua na. Kuv thaij no rau nej saib xwb.